احنا جريد 8 first term math unit 1 lesson 7 the two conjugate number. ال two conjugate number دي معناها ايه؟ بيبقى عندي نمبر كده اسمه 5 plus 3. الكونجيوجيت بتاعه بغير الساين بتاع السكند تيرم. يعني 5 plus 3 it will be 5 minus 3. 5 plus 3 is conjugate number to 5 minus 3. خلاص؟ ايه 5 يعني ايه conjugate؟ conjugate يعني صاحبه قريب منه. ماشي؟ 5 minus square root 2 بيكون نفس النمبر the first number and the second number in different sign positive negative. اوكي تمام. ماشي؟ وده كل الدرس ولا ده يعني فكرة؟ هنشوف الاوبريشن اللي عليه بقى، وده الفكرة اوكي بتاعت تمام. الدرس. بعد كده نشوف الاوبريشن. 3 اوكي minus square root 5. What is the conjugate number of 3 minus square root 5? 3 plus square root 5. X. 3 plus square root 5. The operation on conjugate number addition. For example addition. يعني تقريبا عكس الرقم. يعني مثلا لو 5 divide 8 هيبقى عكسها 5 multiply 8. لا. يعني ده بلس وماينس بس. وفي برضه المالتيبلاي والديفايد. بس هنشوف الاول بلس وماينس. 5 بلس اوكي 3 بلس 5 minus 3. بيقول لي the second number positive 3 negative 3. خلاص 5 plus 5 equal 10. The addition between two conjugate number is addition between the first number and the first number. بس. ماشي. The second number will equal 0. Positive 3 negative 3 equal 0. تمام كده؟ تمام. مقتنع بيها ولا لأ؟ إنه الأرقام تساوي بعض بس المارك مختلف. أيوه ده 5 بلس 5 وده positive 3 ونيجاتيف 3 إن هم هيروحوا مع بعض. تمام. يعني يكون 0 يكون بس 5 plus 5 تاني يعني يكون 5 ألو. بلس 5 10. positive 3 مع نيجاتيف 3 equal 0. تمام. طيب هنا هيكون 5 plus 5 equal 10 برضه. بعدين النيجاتيف سكور. 3 plus 3 equal 6. The addition for the two conjugate number is addition of first two number بس. And the تمام. second number forget about it. Now multiplying. Multiplying first multiply first and the second multiply second. 5 multiply 5 equal 25. Positive 3 multiply negative 3 equal negative 9. So the answer is 16. ممكن تعيد المثال اللي انت قلتها مش يا مستر؟ ماشي. In multiplication I will multiply first one multiply the first one. 5 multiply 5 equal 25. Positive 3 multiply negative 3. The second multiply the second equal negative 9 equal 16. فيها مشكلة؟ لا تمام. طيب احنا هناخد المارك بتاع السكند نمبر ايوه وبعدين
9 هتكون 3 ملتبلاي 3 التانية اوكي تمام. طيب اعمل انت بقى ملتبلاي هنا. اوكي اول حاجة 5 ملتبلاي 5 هتبقى 25 اكس و square root 2 multiply negative square root 2 هتبقى negative 2 minus 2 and it will be turn 3. سوبر. The third one. 3 multiply 3 equals 6 لا 3 multiply 3 9 أحسن خلاص اوكي. الو اوكي تمام. 3 multiply 3 9 و negative square root multiplies negative square root 5 multiply square root 5 it will be negative 5 minus 5 and equal 4. ماشي ممتاز كده. Let's take some exercise. Square root 2 plus square root 5, its conjugate is Square root 2 plus square root 5 what is the conjugate number? هيبقى بالماينس نفس النمبر بس بالنيجاتيف يعني. السكوير روت 5 هتكون بنيجاتيف هيبقى سكوير روت 2 نيجاتيف سكوير روت 5. The sum and the sum 2 square root plus 2 square root هتبقى فوق. 2 square root 2. أيوة 2 square root هتبقى اوكي 2 square root 2 والبرودكت it will be 2 square root 2 multiply square root 2 square root 2 it will be 2 and then we will 5 square root 5 multiply negative square root 5 negative square root 5 it will be negative 5 and then it negative 3 equal negative 3. 3 minus yeah. square root 7. What is the conjugate number? Cat أنا بتكلم عن مايكروفون. The conjugate it will be 3 plus square root 7 and their sum it will be 6 and their product it will be 3 plus 3 multiply 3 equal 9 9 square root 7 okay square root 7 multiply negative square root 7 negative square root 7 it will be negative 7 minus 7 minus 7 9 minus 7 and the product will be 2. Okay, very good. Third one, 3 square root 5 minus square root 6. First thing it will be square minus it will be plus 3 square root 5 plus 3 square root 6 and their sum 3 square root 5 plus 3 square root 5 it will be 6 square root 5. تمام. 6 square root 5. أيوة أنت ما قلت كده and their product it will be 6 square root 5 لا لحظة 3 square root 5 multiply negative 3 square لا مش negative multiply square root 5 it will be 45
negative square root 6 multiply square root 6, it will be negative 6 or minus 6, and 39 product. Example 1. Try to write this number on calculator. Okay. And push equal. What square root 7? Only square root 7 صح؟ Yes. Square root 7 minus square root 3, it will be square root 7 plus square root 3. كم؟ يعني أحط 4 نزل الأرقام اللي أنا عايز تحت عشان أجيب الكونجيت بتاع النمبر. Square root 7 plus square root 3 on calculator. طلعت كده على الكالكوليتر؟ ماشي، ازاي بتطلع كده على الكالكوليتر بقى؟ اوكي، أول حاجة square root 7 multiply root 7 هو الكونجيت تبع النمبر. ايه؟ كونجيت تبع النمبر. لا مش شرط. احنا قلنا قبل كده not suitable to write square root or cube root in the denominator، صح؟ فاكر من شوية لما حلينا الاكزامبلز اللي فوق كان أي برودكت يطلع كام هنا؟ كان ده طلع نيجاتيف 3، ده طلع 2، ده طلع 39، صح؟ تمام. ما فيهاش أي سكوير روت أور كيوب روت. يعني الملتبلاي مع الكونجوجيت نمبر دايما يطلع لي ايه؟ هول نمبر. طب هنا بيعمل ايه؟ قال لي هاخد ده واعمل له ملتبلاي الكونجوجيت نمبر بتاعه. ايه الكونجوجيت نمبر بتاع الدينومينيتور؟ 7 4 square root 7 minus square root 3 to be plus square root 7 plus square root 3 plus square root 3. And the numerator square root 7 plus square root 3. بعمل النيميريتور زي الدينومينيتور عشان ده لما يروح مع ده يبقى ايه؟ ايكوال 1. بعد النوميريتور باي نوميريتور 4 multiply square root 7 plus square root 3. Denominator by denominator. Square root 7 multiply square root 7 equal square root 7 multiply square root 7, it will be 7. negative square root 3 multiply positive square root 3 negative square root 3 multiply square root 3 negative 9 total square root. ماشي equal 4 multiply square root 7 plus square root 3 negative 3 divided by 4. 7 minus 3 equal 4. 4 going with 4, so it's equal square root 7 plus square root 3. تمام.
تمام كده؟ عرفت ليه نعم طلعت كده على الكالكوليتر؟ احنا جبنا الكالكوليتر الرقم second number and اه multiply it by its conjugate, and then we got the first square root minus and plus the second number, and it will be 4 and 4. We will remove them 4 by 4, and then number that will be the last number will be 7 square root 7 plus square root 3. okay. The conjugate number helping me to remove any square root or cube root in the denominator. That is the useful of conjugate numbers. Now x equal 4 over 2 minus square root 2. Y equal 3 minus 2 square root 2 over 3 plus 2 square root 2. Write each x and y such its denominator is a rational number. Then find the x plus 1. I will take x 4 over 2 minus square root 2 multiplying by the conjugate number of the denominator. 2 plus square root 2, 2 plus square root 2, 4. Okay, أول حاجة 2 plus square root 2. It will be 1. يبقى 4 multiply 1, it will be 4 under and 4 2 minus 2, right? 2 4 minus 2 equal 2. 2 2 will go 4, 2 2. 2 multiply 2 multiply 2, 4. 4. So 4 2 Plus 2 multiply square root 2, 2 square root 2. square root 4 Now, plus 2 square root 2 will be 2. okay. It's not solvable. Eh? It's same as the calculators. This is the final answer, true? But you must make some steps. Okay. Now y 3 minus 2 square root 2 over 3 plus 2 square root 2 multiplying by conjugate number of numerator or denominator. Number, yeah. Denominator. I don't care about any square root or cube root on numerator. The important and priority for the denominator. So the conjugate number of denominator 3 minus 2 square root 2 and here 3 minus 2 square root 2. 3 minus 2 square root 2 multiply 3 minus 2 square root 2 equal 9 plus 8 negative 6 square root 2 negative 12 square root 2. 3 by 3 9 negative 8. 9 minus 8 equal 1 خلاص. 9 plus 8 17 minus 12 square root 2. This is y and here x.
x plus y equal 17 plus 4, 21. 17 plus or multiply? Plus, he want x plus y. Yeah, 17. I saw 7. Okay. Negative 12 square root 2, positive 2 square root 2, negative 10 square root 2. Minus 2. Okay. So the final is The final answer 21 minus 10 square root 2. should I write all the steps if I get questions like this in the exercises? Yes, you make at least 1 or 2 steps. Make multiply Okay. by conjugate number. Then you can simplify it. Not all these steps. Okay. Maybe 1 or 2 steps enough. Okay. Thanks. Example number 3. X equal 2 over square root 5 minus square root 3. Y equal square root 5 minus square root 3. Prove that x and y are conjugate number. Y is okay. The problem in x have a square root in the denominator. So I will take x equal 2 over square root 5 minus square root 3 multiply by the conjugate number of the denominator is square root 5 plus square root 3. Square root 5 plus square root 3. 2 multiply square root 5 plus square root 3. The denominator is square root 5 multiply square root 5 equal 5. Negative square root 3. لا كده أنا. Negative square root 3 plus square root 3 minus 3. 5 minus 3 equal 2. 2 going with 2. So x is square root 5 plus square root 3. Square root plus square. This conjugate number for y. Okay. That is the first part. Prove that x and y are conjugate number. خلاص? Understood. Then find the value of the expression x power 2 plus 2xy plus y power 2. X equal square root 5 plus square root 3. Y equal square root 5 minus square root 3. We need x power 2. I can make x power 2. Then y power 2. Then x multiply y multiply 2. تمام؟ في حد ممكن يكون ايه يعني more smarter. هيقول لي x power 2 plus 2xy plus y power 2. I remember this, the factorization of x plus y all to the power 2. X plus y all to the power 2. X multiply itself. Y multiply itself. بعدين x multiply y multiply 2. 2xy. باللي هي دي equal x plus y all to the power 2. So x plus y 2 square root 5 all to the power 2
equal 20. فاهم حاجة؟ بس ممكن تعيد السؤال مرة تانية. Okay. So After finding x and y, yes. he want to find x power 2 plus 2xy plus y power 2 equal what? Sport. I can take x power 2 mean square root 5 multiply square root 5 5, square root 3 multiply square root 3 3, square root 5 plus square root 3 multiply 2 يبقى plus 2 square root 15 y power 2 square root 5 power 2 5 negative square root 3 power 2 3 square root 5 multiply square root 3 multiply 2 negative 2 square root 15 بعدين 2xy x multiply y square root 5 multiply square root 5 5 minus 3 5 minus 3 4 2 2 multiply 2 equal 4 بعدين by addition x power 2 plus 2xy plus y power 2 5 plus 3 8 5 plus 3 8 8 plus 8 16 16 plus 4 20 I have here x and here y. You want to find x power 2. X power 2 multiply itself, then the first multiply the second, multiply 2. You understand this or not? No. Y power 2 multiply itself equal 5. Multiply itself equal 3. The first one multiply the second one, multiply by 2. Equal negative 2 square root 15. You understand this? Y power 2. Okay. 2xy, x multiply y, square root 5 multiply square root 5, 5. Square root 3 multiply negative square root 3, negative 3. Multiply by 2. 5 minus 3, 2. 2 by 2 equal 4. بعدين I will make So addition. Huh? y2 or x2, how will you get it? Which one? Anyone to x2 or y2, y power 2 x or x power 2. X power 2, the first multiply itself. Square root 5 multiply square root 5 equal 5. The second multiply itself. Square root 3 multiply square root 3, 3. The first multiply the second multiply 2. Square root 5 multiply square root 3, square root 15. Multiply Okay. 2, 2 square root 15. Okay. Is that your question? Yes, okay. Y power 2, you understand it? Yes. The same, huh? بعدين 2xy, x multiply y, square root 5 multiply square root 5, 5. Square root 3 multiply square root 3, 3. بعدين multiplying 2. 5 minus 3, 2. 2 multiply 2, 4. Now addition. 4 plus 6. 5 plus 3, 8. 5 plus 3, 8. 2 square root 15 will go with negative 2 square root 15. And here 4. 8 to 16 plus 4 20. 20. Someone is smarter. He know the factorization of this. X power 2 plus 2xy plus y power 2 is x plus y all to the power 2. Why? X multiply itself, x power 2. Y multiply itself, y power 2.
x multiply y multiply 2 is 2xy. تمام. So he said if I make addition of x and y and make it power 2, it will be the same answer. X plus y square root 5 plus square root 5, 2 square root 5 power 2. Because square root 3 will go with negative square root 3. 2 square root 5 all to the power 2 equal 20. The same answer. But here I take only less than 1 minute. Here I make 15 minutes sometimes. Oh. ماشي. So this will take a long time solving this question. So, The please. next one, x power 2 plus xy plus y power 2. If I want to use the smarter way, I need this to be 2xy. Here only 1xy. Can I make it 2xy or not possible? By power 2? No, x power 2 is the same. No problem with x power 2. Y power No, 2. I mean xy power. Oh, okay. Only xy, here 2xy. I want it to be x plus y all to the power 2. But here only 1xy. I need it to make it 2xy. Can I add xy here? Yes, I can. Plus xy and minus xy. Okay. Positive xy will go with negative xy, صح? Yes. So I didn't add anything. Now xy with xy will be 2xy. X power 2 So plus y 2xy plus y power 2 minus xy. This so are the same. can you tell me again how to make it 2xy? I have here only one xy. I add xy, then I make negative xy. So I did nothing. xy, negative xy, it means 0. يعني ما عملتش حاجة. ما غيرتش فيها يعني. I add xy, in the same time I make negative xy. Okay. So this will be 0. Now I didn't make anything. خلاص. If I take xy with xy, it will be 2xy. And the negative xy will be here separately. Now I have x power 2 plus 2xy plus y power 2 is x plus y x plus y all to the power 2. طيب مستر لا بعدين أقعد أعمل ده كله وفي النهاية ممكن أعملها بضغطة واحدة على الكالكوليتر. but these questions you must make at least 1 or 2 steps. Okay, but not all this test really. You must do it. Don't. X plus y all to the power 2, I bring it 20. It's 20. Minus x multiply y. X multiply y is here. 5 minus 3 is 2. Equal 18. You understand now? اتلخبط معك كله صراحة أنا تمام. ممكن مع نفسك كده لو جربت تحلها متهيألي يعني لو عقليتك جالي ما شاء الله سؤال كويسة.
ايوه بس انا لازم دخلت التست كتيرة في بعض يعني احنا بناخد افكار الدرس كلها. اول فكره لو هو الدينومينيتور في سكوير روت اند كيوب روت بعمله ملتبلاي الكونجوجيت. طيب لو هو فكره الفاكتورايزيشن هي قليل جدا لما بتيجي، ماشي، بس فكره من افكار الدرس. هي المفروض على الترم الثاني ان شاء الله في السكند تيرم هتاخد الفاكتورايزيشن دي. هي المفروض مش عليك قوي، لكن برضه بيذكرك بيها لان ليها اصل السنه اللي فاتت. ماشي، وفكره تحترم يعني. ممكن امشي بالطريقه التقليديه وممكن امشي بطريقه الفاكتورايزيشن تخلصها لي في ثواني. ماشي، وانت ما بتعملش حاجه قوي، كل الموضوع بالكالكوليتر يعني، مجرد ان انت بترتب الستبس بس. ماشي كده، الايه الافكار خلصت. حل الاكسرسايزز. يا عبد الرحمن. عبد الرحمن. تمام تمام. ماشي. متابع ماتشات النهارده ولا مالكش في الكوره؟ امبارح لعبت كورة، ايه؟ النهاردة امبارح. اه كان الاهلي. مش عارف، كان ابويا كنا رحنا مكان كده، كان مش عارف كل عمال يتفرج كورة، كان مش عارف اهلي ضد، ضد يعني كانت الوداد. مباراة مش عارف، كان ليه كله مجتمع كده. انت مش متابع كوره اصلا؟ يعني نادرا ما بتابع كورة. اه، اصل معظم الطلبه عندي النهارده كله كان عايز ايه يأجل المواعيد، فانت الوحيد اللي ما كلمتنيش يعني. علشان كورة يعني مباراة عندهم. اه كان في مباراة الكلاسيكو برشلونة وريال مدريد. ما بتابعش كورة أنا. اه فانا استغربت انت داخل في الميعاد يعني ومش عارف ايه، وما طلبتش تأجل. قلت يبقى انت تمام. مالكش في الكورة قوي يعني. اه. ماشي. exercise 7 على conjugate number. write the conjugate number of each of the following number. square root 5 plus square root 3 ايه الكونجيجيت نمبر بتاعه؟ معايا؟ نعم تمام. اوكي، الأسئلة دي سهلة، هو بس أكتب ماينس بدل بلس صح؟ ايوه بس اه. طيب ايه فايدتها؟ على فكرة بتيجي تشوز او كومبليت في الامتحان، يديك نمبر كده ويقول لك ايه الكونجوجيت نمبر بتاعه. وساعات بيلخبط، يعني يجيب لك مثلا في التشويسز كده نيجاتيف سكور روت 5 ماينس سكور روت 3، ويقول لك هل ده الكونجوجيت بتاعه. يس. ما شوف هتغلط برضه زي كل الناس. المفروض الاولاني ده مش اه نيجاتيف. اه اه، انا ما شفتش النيجاتيف لما تحط عليها القلم. اه فكله بيتسرع وبيغلط فيها، او يقول لك الاديتيف انفيرس. الاديتيف مستر انت كنت انفيرس. حاطط القلم على النيجاتيف، انا ما شفتهاش ماشي. كده. مشكلة لا ماشي مش. انا اقصد الخبطك يعني. ماشي، او يقول لي الاديتيف انفيرس. الاديتيف انفيرس ويقوم ايه عاملها لك كده، فانت تتلخبط بينها وبين الكونجوجيت فتقوم مختار دي، مع ان الاديتيف انفيرس لازم يكون في نيجاتيف في الاول. فما اه تستهونش بيها يعني لانها بتلخبط شويه. تمام ماشي، كل ما تدي حاجه قدرها او اهتمام زياده بتكسب الحاجه دي وتخليها دايما في صفك ما تمام تغلطش فيها. تمام تمام. طيب question 2 make the denominator of each of the following a rational number. وكل واحد ما يفهمش يعني ايه اعمل الدينومينيتور راشنال نمبر، يعني اعمل فيه ايه يعني. لكن اللي بيحل كتير فاهم ان هو عايز يعمل له ملتبلاي الكونجوجيت بس. فاعمل لده ايه ملتبلاي الكونجوجيت بلس سكوير روت 2.
and the numerator will be square root 7 minus square root 2, right? Right or not? ها نعم. never mind. بقول لك اللي انا عملته ده مظبوط ولا لا؟ غلط بسبب إنه في بلس وماينس مختلفين. ده اللي فوق لازم يكون زي اللي تحت، فهتبقى بالنيجاتيف الاتنين أو البلس، بسبب إن ده هيكون الكونجكيوت تبع السكوير روت 7 minus square root 2, so it will be square root 7 plus square root 2 and under square root 7 multiplied square root. ممتاز. 5 multiply square root 7 plus square root 2. You will keep it like this. You will not make distribution. ماشي. 5 multiply square root 7 plus square root 2. And square root 7 multiply square root 7 equals 7. Square root 2 multiply square root 2 equal negative 2. 7 minus 2 equal 5. 5 will go as 5. So it will be square root 7 plus square root 2. If x equal to over square root 7 minus square root 5 and y equal square root 7 minus square root 5. Find the value of x plus y all to the power 2. سهلة ولا فيها مشكلة؟ سهلة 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 ماشي سهلة سهلة. ماشي ماشي خلاص. والباقي كله كذلك يعني. حاول تختار انت مسائل تشوفها غريبة عشان احلها. أي سؤال شوف غابة اختاره. اوكي، في أي سؤال غابة هنا؟ أي حاجة مثلا من برارتين. ماشي أنا مش شايف إن هقدر أحل أي سؤال منهم، بس هكتب علامة قصة. ماشي. x 2 over square root 5 minus square root 3 y equal to over square root 5 plus square root 3. I will arrange x 2 over square root 5 minus square root 3 multiply square root 5 plus square root 3 over square root 5 plus square root 3. 2 multiply square root 5 plus square root 3. Square root 5 multiply square root 5, 5. Negative square root 3 multiply negative square root 3, negative 3. 5 minus 3 equal 2. 2 will go with 2. Then x equal square root 5 plus square root 3. بعدين y 2 over square root 5 plus square root 3 multiply square root 5 minus square root 3 over square root 5 minus square root 3. 2 square root 5 minus square root 3 over 5 minus 3. 5 minus 3 equal 2. 2 will go with 2. Then y equal square root 5 minus square root 3. Any problem with x and y? يس ممكن تعرف.
I want to find x power 2 minus xy plus y power 2. We can use smarter way. Okay. X So minus y all to the power 2 equal x power 2 y power 2 minus 2xy. Now I need one negative xy here, and in the same time positive xy. Negative xy with negative xy, negative 2xy. So it will be x minus y all to the power 2 plus xy. X minus y all to the power 2. X minus y, square root 5 minus square root 5 will go together. Square root 3 minus negative square root 3 to square root 3. All to the power 2 plus x multiply y. X multiply y, square root 5 multiply square root 5, 5. Square root 3 multiply negative square root 3, negative 3. Equal 2. يبقى 12 plus 2 equal 14. فيها مشكلة كده ولا كم؟ أنا ممكن لما أستوعب يكون لسه يكون الحصة انتهت. استوعب اللي حصل؟ اللي بعده خلاص. ماشي. question number كام؟ الكويشن الثاني. اه أصلا أشغل مثلا 13 أما سالخ 13 أو مثلا 14. 14. You will arrange this one, x multiply by square root 5 over square root 5. X will be equal 5 square root 2 multiply square root 5, 5 square root 10. Square root 5 multiply 3 square root 5 equal 15. The denominator will be 5. So x equal 5 and 15, 1, 3. Square root 10 plus 3. Or you can use the calculator. Square root 10 plus 3. Why? I'll use calculator. Okay. Y square root 2 multiply 2 square root 5. 2 square root 10
minus 6 over 2. 2, here 1, here 3. Y equal 1 square root 10 minus 3. X power 2 plus Y power 2. X power 2 plus Y power 2 equal. By smarter way, I will add 2xy and minus 2xy. Okay. And ثانية واحدة أرد على التليفون ماشي؟ okay. معاك يا عبد الرحمن معلش. X power 2 plus Y power 2 plus 2xy. This X plus Y all to the power 2 minus 2xy. X plus Y 2 square root 10 power 2. Negative 2 multiply X multiply Y. Square root 10 multiply square root 10. 3 multiply 3, 9. 9 minus 10, 1. And here 40 minus 2 equal 38. تمام كده؟ This is ماشي. هتحل بقى الاكسرسايز في الهوم ورك كله. لا مش كله.